Nyob zoo na, nyob zoo peb ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws. Lub sij hawm no yog lub sij hawm dab tsi no yom? Ces kuv los hais peb lo lus hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm no kawg thiab muaj muaj cov daus uas txiav txias kawg nkaus li yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav kwv ib co taws los puas sis thauj ib co taws mus pub rau tus niam tais laus, niam tais Xaiv no yom. Ces kuv thauj mus rau nws vim rau qhov nws los laus lawm ces nws kuj mus kwv tsis tau taws los nte los puas sis los ua zaub mov noj lawm. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm no kawg nkaus li lawm ces nej nrog kuv peb sawv daws thauj cov taws no mus seb. Lawv tsis muaj neeg nyob tsev sub. Nej muaj tsi tam na? Nyob nraum qhov rooj kawg nti. Peb sawv daws ris ib me ntsis tas tuaj rau nej. Nej qhov chaw rau tas nyob tas yog? Lawv ris ib co los qaib tuaj thiab. Muaj qee zaum thiaj ho ni puas txaus tsis txaus. Nej lub tsev no muaj điện năng lượng yog? Tsis nyob nej pom kev. Neb nyob neb tiv tus me nyuam puas yog? Neb ob tug nyob lub tsev xwb. Tiv mus ua zog nws puas los xyuas neb? Ub, laus lawm ces ua tsis tshua tau noj thiab. Koj muaj mob ni, koj mob li cas? Yog muaj muaj mob ne ces mos puav yog li cas ne peb mam tuaj thov Vajtswv rau nej. Yus laus lawm ces muaj muaj mob ces yus kuj ua tsis tshua tau noj lawm ces muaj muaj mob ces muaj qee zaum muaj ntau qhov ces tsis muaj ib tug pab yus thiab ces muaj qee zaum yus kuj xav kuj tu tu siab thiab yus xav tej qho thaum mus mob loj tuaj ces muaj qee zaum tsis muaj neeg xyuas yus thiab. Tsis ua cas, tsis ua cas, rau rau siab tuaj pe hawm Vajtswv thiab hab puas tuaj tau, yog tuaj tsis tau los no ces peb mam li tuaj thov Vajtswv rau nej lub tsev thiab rau koj. Ua li koj puas muaj tshuaj noj? Ua li koj sib mob li tsis muaj ib qho tshuaj coj los noj? Yog muaj muaj mob ces hu hais Tiến na, Tiến, yog tias tsis muaj twg ua tau hauv tsev ne ces hu hais Tiến ces Tiến los pab hauv tsev thiab los pab neb thiaj li ua tau txhua yam ua noj ua haus tej. Nws Nyob ne muaj qee zaus yuav txog tsiab, muaj qee zaus nws kuj yuav los. Thaum twg ib yam li hais no, yog thaum twg muaj kev nyuaj siab tsis tej tuaj hais rau peb, peb thov Vajtswv pab rau koj thiab na. Yus muaj mob li cas los ho qhia rau peb cov, ib yam li hais tias cov xib fwb los puas yog cov thawj coj los puas yog cov ntseeg, ib tug ho pab ib tug, txhawb zog los puas yog thov Vajtswv pab rau koj nws thiaj tsis nyuaj siab li no thiab. Muaj ntau zaus yus xav nyuaj nyuaj siab ces ib yam li kuv hais os, yus laus lawm ces muaj qee zaus yus txhob xav tag kev cia siab thiab yus txhob xav txog qhov kev lwm yam, yus xav tias o, kuv nyuaj siab los kuv mam mus rau phab ntawm kev ntseeg, kuv cov ntseeg, muaj qee zaus lawv yuav pab tau kuv ces nyuaj siab ces los xav tias muaj mob tsis tej los ho tuaj tham rau peb. Lawv tuaj txog thiab. Koj tuaj nreg koj tuaj tom koj. Peb cov qub noj peb su lawm, ces neb suav neb tso na. Peb tsis tau peb, peb tsis lub nyuag xov, neb txiav tus tias lub nyuag na. Neb peb tsis muaj nyiaj tso li. Nyiaj tso ne. Viv ntau los los. Li koj sib hnov nyob cas li? Peb txav ib ncig, peb ncig ib lub. Koj tsis, koj thov tsis. Ua li, yog li ntawd peb los thov Vajtswv no, niam tais koj ho mob li cas koj? Mob mob kuv sab plab, nws mob heev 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 ces nws sab plab nws tsis mob mob tuaj mob rau ntawm kaum tsib nws tam mob ces ib ce taub hau. Ua li, li ntawd tsis yog mob plab tso quav los? Tsis yog mob plab tso quav mas nws twb mob khawv khawv. Ib yam li puas tas kuv hais ces kuv kuj nrog nws tham nws hais no, ntawm nws tus mob no ces ib yam li hais tias nws sij mob sij cuag li sij mob tsis paub qhov mob li ka. Ces Yog li ntawd peb thov Vajtswv no ces peb zoo siab thov Vajtswv peb. Peb thov Vajtswv tias, Vajtswv huab tais ntuj, koj yog peb leej txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej thaj chaw siab kawg nkaus. Peb cov me nyuam los ntawm no peb los hwm koj thiab qhuas koj lub npe. Vajtswv, lub sij hawm no peb tuaj txog rau hauv niam tais no lub tsev neeg, yog li ntawd niam tais no nws tus kheej los tau mob nkeeg rau ntawm nws tus kheej. Yog li ntawd nws xav tau kev pab los ntawm Vajtswv koj. Yog li ntawd nyob rau ntawm me nyuam tus kheej los kuj yog neeg txhaum, 100 feem pua me nyuam ua tsis tau haum Vajtswv koj tus dej siab. Los lub sij hawm no thov Vajtswv koj tshem me tej kev txhaum txav deb ntsia nrog Tswv Yexus koj tus ntoo khaub lig mus. Lub sij hawm no thov koj tus mloog peb tej lus thov rau lub sij hawm no thiab. Vajtswv, nyob rau ntawm niam tais nws tus kheej, nws tau muaj mob muaj nkeeg rau ntawm nws sab cev nqaij daim tawv, ntawm nws sab ntsag, ntawm nws sab plab, mob nce rau saum nws kaum siab. Yog li ntawd, peb tsis paub nws tej kiab mob kev nkeeg, thiab nws tsis tau paub hais tias koj yog tus tsim nws los. Vajtswv, koj ua tus tshem nws tej kiab mob kev nkeeg rau lub sij hawm no. Ntau zaus nws yeej txav deb ntawm koj, nws ua tsis haum Vajtswv koj tus dej siab 100 feem pua. Los thov Vajtswv koj zam lub txim pub rau nws thiab. Thov Vajtswv koj tus qhuab ntuas thiab qhia rau nws. Thov Vajtswv koj tus foom hmoov rau tej dej tshuaj nws yuav mus nrhiav los noj los haus thiab nrhiav ntawm tej kws tshuaj, ntawm tej tsev tshuaj los noj tua nws tej kiab mob los yuav zoo los ntawm Tswv Yexus Khetos koj lub npe. Yog li ntawd sij hawm no peb tuav peb tus Tswv Yexus Khetos uas yog neeg Naxales koj lub npe los kho tshem tawm nws tej kiab mob nkeeg ntawm nws tus kheej no mus kom nws yuav zoo kiab mob nkeeg los ntawm Tswv Yexus Khetos koj lub npe thiab. Nws yog ib tug laus, yog li ntawd ntau zaug nws yeej mob raws li ntiaj teb mob thiab nws ho mob laug raws li uas nws tau ua neej nyob rau lub ntiaj teb dhau los. Yog li ntawd, peb thov Tswv Yexus Khetos koj lub hwj chim uas yog lub hwj chim uas kho tau kiab mob nkeeg zoo los ntawm Tswv Yexus koj lub npe, tshem nws tej kiab mob nkeeg kom yuav zoo los ntawm koj. Yog li ntawd thov koj tus pab thiab coj nws lub tsev neeg rhuav tshem tej dej ntxwg nyoog uas nyob rau hauv lub vaj lub tsev thiab ntawm lawv txhua txoj hauv kev, koj tshem tawm huv tib si mus. Sij hawm no nws yuav tau txais kev kaj siab thiab nws tsev neeg los yuav muaj txoj hau kev los nrhiav tau Vajtswv koj thiab niaj hnub raws Tswv Yexus koj qab thiab los ntseeg Tswv Yexus koj txhua lub sij hawm nyob nrog koj txij hnub no mus ntxiv yav tom ntej. Thov Vajtswv koj tus pab rau nws lub tsev neeg thiab nws tus kheej yuav yeej mob yeej nkeeg thiab yuav tau txais kev kaj siab ntawm Tswv Yexus Khetos koj lub npe. Peb txhua yam no peb ua koj tsaug thiab muab nws lub tsev neeg thiab peb cov uas tuaj hauv qhov chaw no fij tso cia rau Vajtswv koj tus coj thiab nrog nraim peb txhua txoj hau kev thiab nrog peb nyob. Peb ua koj tsaug peb thiaj tuav txog Tswv Yexus Khetos koj lub npe thov. Amees. Hais li niam tais hais li peb mus na, peb mus nyob hauv tshuaj na, yuav tsaus ntuj ces peb mus. Neb ho tuaj mus lawm nrad, tej hnub so tej neb ho tuaj mus lawm nrad, cas lawv thov Vajtswv nkawd tuaj nkawd pe hav keev. Lawv cov ua hauj lwm tej thov Vajtswv rau neb kom tej kev mob nkeeg los ho yuav xav thiab. Neb nyob na, neb nyob peb mus na. Txog thiv yog tias li cas no ces tuaj thov Vajtswv pab rau koj tus kheej thiab. Ces neb nyob neb na. Nyob zoo na, lub sij hawm no ces peb los mus lawm, ces lub sij hawm no peb tsoom ntseeg sawv daws hlub tshua txog nkawd niam pog thiab niam pog tus tub xeeb thiab. Yog sawv daws hlub tshua txog no ces thov Vajtswv pab rau nkawd thiab ho hlub nkawd thiab na.